En el espacio donde la magia se convierte en fantasía y la naturaleza es una ofrenda de los dioses, emerge como sinfonía de colores, de formas y de símbolos el milagro de Valle Nuevo, madre de las aguas, secreto de los ancestros. Donde nacen 472 ríos. Cientos de arroyos. Y hermosos manantiales. Como hijos predilectos de esta prodigiosa madre de las aguas, entre otros, nace el río Nizao, el río Yuna, el río Blanco, el río Ocoa, el río Las Cuevas, el río Tireo y el río Constanza. Valle Nuevo, bautizado como el Parque Juan Bautista Pérez Rancière, ubicado en el suroeste de la Cordillera Central, entre las provincias de Azua, San José de Ocoa, La Vega y Monseñor Noel, originalmente reserva científica, fue declarado en 1996 por el Poder Ejecutivo Parque Nacional. Este parque, patrimonio natural del país, posee una extraordinaria biodiversidad, ya que sus componentes ambientales como topografía, geología, elevación y humedad permiten que en su ámbito existan climas variados y diversos tipos de vegetación, como bosques de pino, sabanas de alta montaña, bosques ribereños, bosques nublados, manaclares y bosques latifoliados. Por mandato divino, el calor está prohibido en el valle. Durante el año, la temperatura está entre los 14 y 22 grados, con excepción de diciembre y abril, que en un amanecer puede llegar a menos cero. Los ambientes de este milagro de la naturaleza contienen 531 especies de plantas, de las cuales 138 son endémicas, es decir, propias de Valle Nuevo. Este maravilloso paraíso posee también una rica y diversa fauna, compuesta por 17 especies de anfibios,
todos endémicos. 29 especies de reptiles, también endémicos. 66 especies de aves y 48 especies de mariposas que solo duermen en la quietud de los atardeceres con la sinfonía de los ríos, entre pinos, flores y helechos. Dentro de este parque, que tiene 912 kilómetros cuadrados de extensión, con la discreción de la imponencia, hay un bosque de pinos en la zona central del valle de 244 kilómetros cuadrados, donde predomina la presencia del pino criollo o pino de cuava, de carácter endémico, que se ha convertido en el rey de la naturaleza. Siempre sonriente, con perfume de trementina y ramas de primavera permanente que acarician a los pájaros, a las mariposas y al viento. A 2.000 metros de altura, en una alfombra señorial, hay una hierba endémica de color dorado que traduce el esplendor de un sol sonriente que se refleja, como si fuera una feria de cristal, sobre todo cuanto amanece cubierta de escarcha de un frío enamorado de recuerdos en el invierno y la primavera. Entre 1.700 y los 2.200 metros de altura, cuando se besan las nubes con la naturaleza, está el ébano verde, el palo de viento, el podocarpus. Y en la parte más elevada, con el misterio de los secretos, está la Vega epungens, reliquia vegetal de la región y del país, que está casi en extinción, protegida por los cantos de los pinos, para que pueda sobrevivir y se eternice como el tiempo y las esencias del propio universo. El Parque Nacional Juan Bautista Pérez Rancière, en las entrañas de Valle Nuevo, donde sonríe con ternura la madre de las aguas, riqueza natural del país, maravilla ancestral de la isla, donde el amanecer besa la tierra y el atardecer se esconde entre los pinos con la nostalgia de las flores y las mariposas, es un patrimonio de la nación. Donde está en el viento como poema de luz y de colores, con la quietud de la eternidad, cada uno de nosotros. Thank you.